عن ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Miaka puun ki Ibn Mas'ud miaswatun swalla api teruyan api teru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi kepakai soka terdeka kurugu utawa muslim inun tabu umisabab ku isa sangka iya teluh sumiaka pangaruma amisina gusu ginawa amiaka patai saginawa gusu miawa ku agamanian amim belag ku mga muslim. Miaka puun ki Ibn Mas'ud miaswatun swalla api teruyan api teru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi kepakai soka terdeka kurugu utawa muslim inun tabu umisabab ku isa sangka iya teluh sumiaka pangaruma amisina gusu ginawa amiaka patai saginawa gusu miawa ku agamanian amim belag ku mga muslim.